hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik leq dalam Al-Quran, leq dalam hadis kudusi kepada Nabi Daud lain. "Ya Daud," manik Allah, "khaffani kama takhafus sab'i ad-darri," manik Allah Ta'ala. Eh Nabi Daud, takut ke gamaq maraq entan saq takut ojok binatang buas. Laguq ite jaq ndeq tiniq takut maraq nike. Jari tesuruh tetakut maraq entan jok Allah Ta'ala, maraq entan saq takut ojok binatang buas. Berembe entan takut ojok binatang buas? Demen tiliq doang nyerep nyebur pelai. Laguq ite jaq ape? Ndeq tao takut maraq nike. Sehingga Nabi manik Rasul, "Man khafallah khafa kullu syai'in, wa man khafa ghairullah khafa min kulli syai'in," manik Rasulullah. Sehingga sai-sai takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang takut makhluk Allah ojok ite. Jin suluman, binatang-binatang yang takut ojok ite saq takut ojok Allah. Nah, laguq lamun takut ojok selain Allah jaq, selapuq binatang-binatang nike, ye ite takut selapuq binatang, lamun ite ndeq takut ojok Allah. Ye manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari arti lamun tiang pelungguh rajin ibadah, rajin nuntut ilmu, benar-benar takut ojok Allah Ta'ala, insya Allah binatang selain manusia niki tunduk ojok tiang pelungguh. Laguq lamun tiang pelungguh mendeq takut ojok Allah Ta'ala jaq, tedoean tisiq selapuq macam makhluk-makhluk Allah saq araq leq muka bumi niki adit hancur. Sehingga dunia saq menggenjah niki doang, para jamaah sekalian, munin setiap menggenjah. Namun dengan jahat, dengan zalim, napi unin? Seneng bainane jaq genjah geti dunia, lemaq midaq itu dalem ti. Laguq lamun dengan soleh, dengan tuntut ilmu, bedoe dengan nike, "Ya Allah, ampunang gamaq doe, ampunang ya gamaq dengan niki." Munin bedoe dunia nike, ya ampun, lemen tegenjah. Demen mati lemaq, ape unin dunia niki? Ndaraq aranne genjah bungkak kenane. Muni dengan mati lamun dengan soleh, lamun dengan rajin bersedekah. Ie ampun teperintah siq ulama tasawuf, para jamaah sekalian, "Igsilu arba'an bi arba'in," manik ulama, besoq saq empat macam isiq empat macam. Mbe site besoq saq empat macam isiq empat macam? "Wujuhukum bima'i a'yunikum," manik ulama, besoq penglihatan, pemandangan, muen tiang pelungguh nike isiq air penenteng tiang pelungguh. Artin lamun tiang pelungguh girang nangis, enget ojok dose saq wah gaweq, dose saq wah liwat, insya Allah berarti tiang pelungguh termasuk orang yang mencuci muka dari dosa. Wujuhukum bi aini bima'i a'yunikum, manik ulama. Saq kedue, wa alsinatikum bi zikrillah. Besoq biwih, besoq elaq nike dengan berzikir tipaq Deside Allah. Artin lamun begirang zikir tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti elaq nike insya Allah ndeq teaq girang wade dengan, ndeq teaq girang raos dengan, lamun tuah besoq dengan zikir kepada Allah. Saq ketelun, wa qulubikum. Besoq atin, manik ulama, bi khasyati rabbikum, dengan engkau takut kepada Tuhan. Artin berembe ente takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni besoq atin bi khasyiatillah, takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, artin kadue ate nike untuk inget ojok Deside Allah. Sehingga kemben para jamaah sekalian ndeq tesuruq berzikir jok Allah Ta'ala isiq biwih doang. Saq paling afdal isiq berzikir ojok Allah Ta'ala adalah ate. Berembe kelebihan dengan berzikir isiq ate dait berbandingan dengan berzikir isiq biwih dait ate? Lamun biwih isiq berzikir, sekeq tebalas 10. Lamun ate, sekali inget ate ojok Allah Ta'ala, tebalas isiq 70. Kelebihan dengan berzikir kadu ate. Saq keempat, wa zunubukum bit taubati ilallah. Persiq, besoq, napi aran, dose bandem senu dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegambaran isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berembe ente tegambaran, araq sopoq dengan teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala wah ketentuan yaq tame nerake. Wah saq tehisab, yaq tame tamaq ojok teperintah jok nerake siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ie dateng sepertelu bebale dengan nike ngengat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie dateng setenge malik nebalik dengan nike ngengat malik tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedien dateng sepertelu malik ngengat tipaq Deside Allah. Mun teperintah malaikat terus, "Ya malaikati, he malaikatku, suruq dengan mame senu tulak. Kembeq nampun mukur ngengat bae ondang aku," manik Allah. Mun teperintah terus suruq tulak, mun teketuan. Dengan mame kembeq nampun baruq dengan dateng sepertelu ngengat bae bebalik. "Ya Allah, ya Rabbi," unin bejawab dengan nike, "Tazakkaru qaulu, aku engat ojok firman, ya Allah, wa man yaghfiruz dzunuba illa, ndeq naraq yaq tao ampunang dose kecuali Pelungguh de kaji, ya Allah." Malik ndeq tuan kembeq nampun demen dateng setenge baruq ampun ngengat malik. Ya Allah, engat ke malik ojok manik, ya Allah. Entan saq, inna rahmatallahi qarib. Rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala nu dekat, nu rapet. Coba. Dengan sebab nike tetep engat ojok Allah Ta'ala dengan nike, mun teburungan tame jok nerake siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung teperintah malaikat Jibril, "Oh, tamaq tie panjak ojok surga." Dengan apa sebab? Sengaq keikhlasan, entan benar-benar bertobat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung dengan nike tepindah lain ojok surga. Lantaran ikhlas. Arti napi para jamaah sekalian, ndeq naraq dengan yaq tame ojok surga dengan amal ibadah, kecuali dengan keredoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menu kembeq nangkat gawe amal ibadah, ie care nteaq boyaq reden Allah Ta'ala. Contohan zaman Rasulullah. Araq sopoq dengan enggaq purun ibadah. Sembahyang, puase, solat malam, enggaq purun, sampe-sampe malaikat talu ate tiliq dengan saq kuat, manusie saq kuat lalo ibadah. Belapor malaikat tipaq Deside Allah. Ya Allah, mbe surge saq mbe tame toloq panjak menu saq kuat lalo ibadah. Napi manik Allah, boyaq catetan tu surge saq mbe. Boyaq isiq malaikat, ndeq naraq aran metu leq surga. Malik belapor malaikat, "Ya Allah, ndeq naraq aran panjak menu tu leq dalem surga." Lamun menu jaq beda ke boyaq, boyaq tu neraka. Boyaq aran leq neraka, mu ie aran pertama nie yaq tame neraka. Padahal dia rajin ibadah, rajin bersedekah, rajin puasa. Nah, wan saq taon isiq malaikat nike entan yaq tame neraka lalu baraq dengan nike. Si malaikat nike nyamar jari manusia. Apa ne papuq nem kembe kuat lalo sembahyang, kembe kuat lalo ibadah. Menurut impi ketua neraka yang tahu. Apa unin bejawab dengan nike? Alhamdulillah. Entame neraka masih alhamdulillah. Ya, anu gedoq, wayah neni. Entame neraka unin tebaraq masih alhamdulillah sebut. Coba ketuan, kari sekali teketuan malik. Eh, papuq. Em kembe kuat lalo ibadah. Aran metun tetamaq ojok neraka, sire beleq unin kena alhamdulillah. Tetu gedoq dengan toaq ni unin malaikat nu. Malik ente ketuan ketelu kali, kena, "Eh, papuq, nem tame jok neraka, em kembe kuat lalo ibadah?" "Alhamdulillahi rabbil alamin." Unin bejawab tu, segala sesuatu adalah ketentuan dari Allah Subhanahu. Entamaq kojok surga, nie ngipiq ketentuan. Entamaq kojok neraka, nie ngipiq ketentuan. Yang penting aku taat ojok perintah. Arti lamun wah tiang pelungguh taat ojok perintah Allah, nu jaq karing keridaan Allah Taala doang mbeh tejaga lain tiaq tetamaq. Nah, wan saq nike unin bejawab, lalu belapor malik malaikat nike kena, "Ya Allah." Meni unin bejawab, panjak menu, "Ya Allah." Dia mengucapkan entamaq ojok surga masih alhamdulillah menjawab, "Oh, pindahang tulisan aran anu ojok tu neraka. Do nie paling julu tame lantaran reda nojok qada qadar Allah. Artinya para jamaah sekalian, berembe rue keluwe amal ibadah, lamun ndeq ikhlas, ndeq reda, ndeq naraq arti. Laguq lamun tiang pelungguh ikhlas, reda care beramal, reda care tuntut ilmu, insya Allah janjin Allah pasti tesearan ya dan contoh. Mbe to contoh? Sopoq dengan nine enggaq gawen berzina, pelacur. Pada suatu saat dait baso, para jamaah sekalian, baso melet ngenem. Nah, ie menube ngenem nike baso, padahal baso, apalagi manusia. Baso menube ngenem dengan dasar nike, dasar mauq ampunan leq Deside Allah. Asekediq laguq ikhlas. Oleh karena nike, para jamaah sekalian, jadi care tiang pelungguh miaq beramal saleh maraq baruq nike, atau lamun tiang lalo gawe haji, gawe binatang korban nike, maraq baruq atau taon wah asal usul, taon te tata care, ya, gawe searan ibadah haji atau ibadah korban nike, muq lamun araq maraq baruq wah penjelasan, mangkin araq care muraq dengan ya lalo gawe haji. Engkah menganti sampai 70 tahun, cuma mahalan sekediq, sekitar menyembih 80 juta. Laguq langan, laguq nane nyetor langsung taun anu, ya, mau ndeq ngoneq. Lantaran kembeq nampun 80 juta, perhitungan tanggung diriq tetu. Ongkos jaran 60 juta. Laguq biayen tiang pelungguh saq 2 bulan setengah ndot to Mekah, sewen bale, sewen semeno meniq, ie mahal. Ie pun sekitar 80. Laguq langsung taun nenu Ie aran teparan aran visa ziarah. Lamun demi mele lagu imbang tengantih sampai 70 tahun aja seriam majar lamun mati lamun beliang ke badal haji uni ni ndait jande yang ke 70 tahun. Iya, ke badal haji enak aneh uni kena. Ini lalu sampai terima teh berumur 70 tahun misal angkah teh gitaq apa-apa, gitaq dong angkah teh gitaq. Andin teh masih umur. Aruan majar baik kena belian ke badal haji lemaq ni kena. Nah, jari para hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang kapan bantu? Ini yang datang baru sekarang datang bebe lain. Nah, jari siq kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq baru dengan ini tame surga langan sekedar mebe baso menu ngenem lagu ikhlas. Apalagi maraq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza aznabal abdu," apabila panjak Allah Ta'ala nike bedoe dosa. Fastaghfirullah, lagu mele ninding ampun jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulullahu ta'ala lil malaikati, bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq malaikat, "Unzuru ila abdi," eh malaikat, boye saksiang untuk panjak senu manik Allah. "Unzuru ila abdi aznabta," saq bedoe dose lueq, saq penoq bergelimang isiq dose. Fa'allama anna lahu rabban yaghfiruz dzunuba, baraq entan aku Allah Ta'ala yaq ampunang dose, berembe-rembe kelueq dose, panjak senu, lagu saksiang isiq tenane apabila benar-benar mengucapkan astagfirullah, benar-benar tan inding istighfar jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu janji dari Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari berembe-rembe kelueq dose, wan gaweq misal leq dunia, para jamaah sekalian, lagu benar-benar entan takut, benar-benar entan beristighfar jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah tesaksiang isiq malaikat bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunang dose. Ini hadis lain Rasulullah mengatakan, "Lau aznabal abdu hatta yablugus samawati wal ardi," manik Rasulullah. Andene bedoe dose panjak kenu penoq langit dait bumi. Ghufirtu laha, ghufirtuha lahu ma, ghufirtuha lahu ma astaghfiruni wa rajani. Ya ampunang selapuq dose lamun endeng ampun ojok aku dan mengharap ojok aku, manik Allah dalam hadis qudsi. Lau laqaini abdi, andin ke bedait eraq dait panjak senu. Biqarabil ardi zunuban, penoq dose banden mun jauq, laqaituhu biqarabil ardi maghfiratan. Niscaya lagu melen endeng ampun maraq baru melen istighfar, niscaya eaq hapusan walaupun jaq maraq kelueq dunia, kelueq dose. Asalkan tiang pelungguh nike mengharap ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari para hadirin jamaah silaturahim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekali lagi, ya, tiang ulang, tata cara tiang pelungguh saq gaweq jauq dengan saq sakaratul maut. Niki jari hujahan sebenar, macam unit te komen leq YouTube. Jari saq gaweq, cara-cara tiang pelungguh berziarah atau lalo boyaq dengan saq jangke sakaratul maut. Tesuruq berembe cara saq pertame, adeq wudu bersih lamun dengan jangke sakaratul maut. Demen due dateng tu leq dengan sakaratul maut nike, lamun daye atau lauq andang tepetindoq ulun balik ke adin bat andang naik timuq andang beselanggah, bat andang beselanggah. Anine begalang bat timuq, ulu timuq andang ulu. Itu care saq kedue. Saq ketelu, demen wah lamun ndeq araq, lamun ndeq maraq nike, hai warge saq rapet-rapet, tesunatan toloq dengan saq sakaratul maut nike petindoq ento impung atau teselanggah. Nah, nike sai saq teselanggah atau toloq ulu dengan nike leq impung dengan saq taoq beselanggah nike, ie saq tesuruq, tesunatan dengan nike talkinan. Bicara, minta nike talkinan, ajah dengan saq jangke sakaratul maut nike dengan kalimat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Adin benar-benar entam yakin wah entaq tao sebut kalimat la ilaha illallah wa anna Muhammad. Lamun wah yakin deleq dengan sai saq jangke sakaratul maut nike entan wah entaq tao baru ucapan kalimat la ilaha, walaupun ya sekedar tao muat biwih, laguq yakin dengan saq tuntun baru nu, menuh tun dendeq malik. Tebalaq. Kembeq nampun tebalaq malik ya tuntun, sengaq dendeq saq bareh berubah unin jawaban memang. Namun wah terkata terakhir mengucapkan kalimat la ilaha illallah jauh. Dengan Nabi manik Rasulullah mengatakan, "Man qala la ilaha illallah fi akhiri umurihi dakhalal jan." Jadi lamun wah pelungguh sami yakin saksiang baru entan wah dengan saq sakaratul maut nike wah entaq ucapan kalimat la ilaha illallah menuh. Ande meq ngaji jauhan, ande meq zikir tu lepeng menuh tuntun. Sengaq wah solah wah kalimat samun bace terakhir. Sengaq kembeq nampun tebalaq kuat laloq tuntun, kuat laloq talkin. Sengaq iliq dalem jangke sakaratul maut nike, ie taon lueq laloq cobaan, lueq laloq fitnah. Nyangken tabaran tecobaq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu sakaratul maut. Ie pun tebalaq kuat laloq. Namun tuah yakin, sekali yakin entan wah entaq tao baru ucapan kalimat la ilaha illallah jaq menuh. Jauhan wah lai karing. Menuh ajah karing ane te ngaji, ngaji, doa, te zikir, zikir. Itu cara tetajah. Mudemen wah maraq nike, bareh wah saq mati, misal nandene mati, ie pun balik andang, nandang lauq daye. Jadi selama masih hirup, dia tetap naik nandang bat. Itu cara yang dianjurkan. Adin saq mauq pahale, lamun pelungguh sami lalo ziarah ojok dengan sakaratul maut. Terus demen wah maraq nike, para jamaah, lueq permasalahan masih. Taon permasalahan nike uleq masalah saq sembahyangan mayit no. Berembe entan sembahyangan mayit, sopoq dengan, lamun mame lauq andang ulu nuni. Sopoq pendapat daye andang ulu nuni, sopoq lamun nine daye andang, lamun aparan, lamun mame lauq, unin pendapat. Atau lamun aparan, lamun nine daye andang, lamun mame tengaq posek taon sembahyangan nuni, pendapat. Selapuq nenu kanggo. Ndeq naraq masa, saq ndeq kanggo adalah ndeq sembahyang. Ie saq ndeq kanggo, ndeq permasalahan saq lueq laun, alau anak ngurung berantuan. Tengaq taoq nganjeng imam muni. Jadi jangan dipermasalahkan masalah sepele. Saq paling penting tersembah. Nah, iya, saq paling bagus. Jadi ini kita permasalahan masih. Jadi lamun wah tiang pelungguh, misal dalam keadaan mendeq wudu, maraq baruq, lalu ziarah ojok dengan nyangke sakaratul maut, makruh. Ndeq temauq pahala wudu julu. Sengaq tu dengan nyangke sakaratul maut nu jangke ente teturunan para malaikat-malaikat. Tu, lamun ndeq dengan suci-suci tu takut ndeq nonton malaikat nu. Iya, pun tersuruh dalam keadaan bersuci. Lamun dengan nine, misal dengan nyangke men, ndeq lalu ojok tu dengan nyangke sakaratul maut. Lamun dengan nyangke junub, mandi julu. Ampun lalu ziarah ojok dengan sakaratul maut. Iya, tak tersuruh nike. Adin saq sekediq-kediq nike laguq adin saq meraih, artinya mendapatkan upah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.